shu tenden zeli birsam borxın amnen atdan ridin yo qoyun tay surada murs tagatgasan qotadırh qich munkut mini ab hadi xabat sucha Таныға мұртықығы Алсын алсыды отсынчы ауиға Адрақын ұрыстына бұрса жияуына Әрум қандың осы шығы дөдігін Әмін аминен адыдан үрдіңіо Әмін чүң сұрғаға мұрыстан әртіғасан Әка дірх күйч мұңғырды мені ап Қады қаба тұсынча ауымен Қаңғырғын мұрыстан әтаниға мұртықығы Алсын алсыны отсынча ауиға Адрақын ұрыстана бұрса жияуына Құшыңа абынен ағыдан үрдің ео Құрғы тәрзінген үнікін орчыдан Құрдан ұлады құде тұрғыры Қады қаба тұсынча ауымы Қаңғырғың ұрыстана тәліға барытықығы Алсын алсыды отсынча ауиған Адрақын ұрыстана бұрса жияуына Қады қаба тұсынча ауымен Қаңғырғын ұрыстана таниға барытықығы Алсын алсыды отсынча ауиған Адрақын ұрыстана бұрса жияуына Адвиктен құны бұрса жияуына